Novena to the Sacred Heart of Jesus. Opening prayer. O most holy heart of Jesus, fountain of every blessing, I adore you, I love you, and with a lively sorrow for my sins, I offer you this poor heart of mine. Make me humble, patient, pure and holy, obedient to your will. Grant, good Jesus, that I may live in you and for you. Protect me in the midst of danger. Comfort me in my afflictions. Give me health of body, assistance in my temporal needs, your blessing all that I do, and the grace of a holy death. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. Day 4, for humility. O humble heart of Jesus, make our hearts like yours, free us from pride and vanity. Teach us to serve others with joy and sincerity. Sacred Heart of Jesus, meek and humble of heart, make our heart like unto yours. Amen. Closing prayer. O Sacred Heart of Jesus, we consecrate ourselves entirely to you. Take possessions of our hearts and guide us in your love. May your Sacred Heart be adored, glorified, loved, and preserved throughout the world forever. Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayon na ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa violensya. Bantay kami sa samong makataong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis o kahorasaan, violensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katauhan, nasunodon ang leykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tao. Na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang salambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos sa lugod ang pagbulos sin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos, hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan Sabado sa ikasyam na simana sa ordinaryong panahon. Isabay man yato sa misang ini ang mga intensyon, mga pasasalamat in honor of the Immaculate Heart of Mary, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family, pasasalamat man, dulot ni Mary Jean Asuncion, Harry Glenn, and Sanchez family. 39th wedding anniversary, dulot ni Amador and Lourdes Cabredo, for the gift of life, dulot ni Malu Lagman Calzada. Sa mga special na intention, for good spiritual, physical, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family, for good health of Froilan Inano, dulot ni Algie Inano and Dung de los Santos, for safe delivery and healthy pregnancy of Eileen de los Santos,
Kat Inano and Leslie Inano, dulot ni Algie Inano and Dong de los Santos, for fast recovery from sickness of Natividad, dulot kan Arcelia family, siringman special na kahagadan ni Almira Benos. Sa mga minasunod kan kapahingalo anak kan kalag, sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie Biaso Pardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Norberta and Aurelio, dulot ni Algie Inano and Dong de los Santos, Armando, dulot kan Galicia family, Isabelo Jr., dulot kan Mijavillo family, death anniversary of Marlon, dulot ni Michelle and MJ Kililan, Milagros and Isidoro, dulot kan Fidelino family, Anida, dulot kan Mendoza family, Macario Jr., dulot ni Elsa Salmon, Ernesto, dulot ni Margie, Dayan, dulot kan Alcantara family, Eleanor, dulot kan Ariola and CD family, All Souls, dulot kan Sanchez family, and sa kalag ni Asuero, dulot ni Celestina Magdamit and family. Giraray matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Sagaran kadama, kadaki, asin kada Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Spirit. Aldaw na Sabado, espesyal yatong idinudulot ining Santa Misa sa tuyang mahal na ina, si Nuestra Señora de Salvacion, ang patrona kan bilog na Diocese kan Legazpi, asin bilog na probinsya kan Albay. Siringman, inian, ikatulong aldaw kan sa tuyang misa novenario sa pag-andam sa maabot na
kapiestahan ni San Antonio de Padua sa Petsa 13, sininiman an ikaapat ng aldaw kan misa novenario sa pagselebrar yato kan kaaldawan kan Sacred Heart of Jesus. Padagos kitang magsarig sa mahal na Diyos, maghagad kan sa iyang tabang, lalong-lalo na sa mga panahon na ini na nag-aagi kita nin mga kalamidad, kasubanggian, sarong makusog na linog. First, let us thank God for keeping us safe. At the same time, let us continue to ask for His protection, for our safety. Hagadon niya ito iyan sa laog kan Santa Misang ini. Kunyan midbidon tapo, an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kadagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibdi sa kakurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurangan mahirap ka, kakurangan mahirap ka. Mamibi kita, Diyos naan sa imong pangataman da inapapasala sa katigayunan kaini, mapakumbaba kaming nagahagad na ang gabos na nakakaraot halion mo, asinan gabos na nakakarahay sa mo iwaras. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade. Sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo Diyos, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, inot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo kay Timoteo. Sa atubang nin Diyos asin ni Kristo Jesus, hukom ni mga buhay asin mga gadan, itinatao ko sa imo ang katungdan na ini, asin huli kan sa iyang pagpahiling, asin kan sa iyang kahadean, irukyaw mo ang mensahe. Akuon o daay akuon, irukyaw mo. Simbaga ang salang katukduan, pakarhaya ang karatan, apuda sa pagkuyog, alagad gabos gibuho na may kahuyuan, asin nganing makatukdo. Maabot ang panahon na ang mga tao dahil magugusto sa tamang katukduan, kundi maaara sa mga bagay na bago, asin mahanap ni mga paratukdo, susog sa saidang kagustuhan. Dangan, dahil na mahinanyog sa katotoohan, kundi hahanapon ang uruusipon. Magmaan ka asin pilion mo ang matanos na dalan, magmaisog ka sa tahaw nin mga kasakitan, magmaigot ka sa pagrukyaw kan marahay na bareta, utuba ang sa imong pinangakuan sa bilog mong buhay. Dapit man sako ang mga huring tagdo ng sakuyang buhay, inuula na, siring sa dulot, uminabot na ang panahon na ako magpapaaram.
Nakilaban ako ni marhay na pakilaban, tinapos ko ang pagdalagan, nagdanay ako sa pagtubod. Dai na akong ibang hinahalat, kundi ang korona nin katanosan na tagamas ko, na itatao kang kagurangnan, matanos na ako sa aldaw na iyan. Bako lamang sa ko, kundi sa gabos na nagmaot kan sa iyang pagdatong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ang sa kunguso, panoonin pag-umaw kan sa imong kamurawayan, bilog na aldaw, hari ako pagsikulan, kung ako gurang na. Kung mawara na ang sa kong kusog, dai mo ako pabayaan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Alagad ako maghahalat giraray sa imo, asin padagos ang pag-umaw ko sa imo. Ang sa kuyang nguso, magpapahayag kan sa imong katanusan, asin kan sa imong karahayan, aro aldaw. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ibabalang gibog ko ang kaisugan nin kagurangnan, irurukyaw ko ang katanosan mong daing kapantay. O Diyos, tinukduan mo ako, puon na ako aki ipa, asin padagos na ipapahayag ko ang sa imong ngangalasan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Kaya magpapasalamat ako sa tugtog nin lira, huli kan sa imong danay na pagkamuot, O Diyos. Aawiton ko ang sa imong kaumawan sa tanog nin arpa, huli ta ika ang banal nin Israel. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ang pagrukyaw kad banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapas sa inyo, Asin sa imong espiritu. pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos, Kamurawayan sa imo kagurangnan. sa iyang pagtukdo, si Jesus nagsabi, mag-ingat kamo sa mga eskriba. Gusto nindang magubing kan sa mayaman, asin madunong, pagtaong galangan sa tinampo, patukawon sa mga enot na tukawan sa sinagoga, asin sa mga bangkete. Ini an minasamsam, kan rugaring nin mga babaeng balot, sa sagin-sagin na halaba, an sa indang mga pamibi, an mga inimaako, nin padusang urom na magabat. Nagtukaw si Jesus, kampang kan kahon na pinaguhulugan kan limos sa simbahan. Pinagmasdan an mga tao na naguhulog nin limos duman. Dakol na mayaman, naghulog nindakol na limos. Lagad sarong dukhang babaeng balo, nagrani asin naghulog nin 5 sentabo. Inapod si Jesus, inapod na Jesus ang mga disipulos asin sinabihan, totoong sinasabi ko sa indo, ining dukhang babaeng balo, naghulog nin 10 kan sa gabos. Ulitaan gabos, naghulog kan sobra sa saida, alagad ini, sa iyang kadaihan, ilinimos gabos. Gabos na kaipuhan niya, tanganing mabuhay. Mga tugang kong namumutan, marhay nga bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Ngunyan pong mga panahon, kadaklan sa tuya mas concern kung paano kita hihilingon kan mga tao. Kaya maski sa social media, mas dakol na likes, mas dakol na share, views, mas marhay ang pagmati niya to kaysa maging totoo, maging sincero sa satuya pong pakipagkapwa. Social media has taught us how to display ourselves. Kaya ngunyan baga, kadaklan kan mga profile pics or pictures na mahiling mo filtered sa personal ibaman, sa Facebook, AI image.
magayunon, guwapohon, pero sa personal, maitom-itom, as in igwanin punggod na pinandukan. Bako pandok na may punggod, iba man ito. Punggod na linagan kipandok. Mahilig kita mag-filter kan sa tuya pong appearance. Pero kung manotesyaran ta, sa satuya pong ebanghelyo nganyan, iba ang itinutukdo sa to, kan sa tuyang kagurang na. Hinahagad niya sa tuya na maging sincero, maging totoo sa satuyang pakipagkapwa. Kaya nahiling tadigdian contrast kang imahinin sarong skriba, asin kaining sarong babae, balo. Magkaiba sinda. So skriba, gusto perming nare-recognize. Gusto perming pinaghahangaan ng tao, sabi nga ni Digdi, gusto nin onra, gusto nin atensyon kan tao. Iyon ni ang mga eskribas. Asin sa hilig ko, may mga eskribas manggiraray sa mga panahon na ini. They appeared holy on the outside, dead, yet many use their position for personal gain. May pasurosite paminsan kay mga biblical passages. Yan, di ba? Yan, gari mga banal-banal, paghiling kan tao, banal sa luwas. Alagad ginagamit man sa napalan ini, o tanganing sa saindang posisyon, magkaigwanin personal gain. Samantalang sa ibong nalado, subabaing balo, daing hanin titulo, daing influensya, daing posisyon, daing mga followers. Sa iyang FB account, may Facebook na baya ka ito, kariday pa man. Pero, she simply gave 2 small coins, diit kung traduman sa mayaman, na dakol ang ihinulog sa limos, pero nagtao siya nin totoo, asin sincero. So ikakabuhay niya nga ni, susog sa satuyang ebanghelyo. So enot na magayon na punto, na paghurup-hurupan ta, digdi sa ebanghelyong ini, nahihiling palang kan Diyos ang puso. Bako upuan sa tuyang appearance. Mas mahalaga sa Diyos kung ano ang laog kan sa tuyang mga puso. Itong eskribas, gustong ma-impress ang mga tao sa iya. Samantalang subalo, ang gusto niya maunra ang mahal na Diyos. Minsan sa buhay niya to, we also do good things. Pero magay na hapot, nga tatigigibot na po iyan. Is it for applause? Or recognition? For promotion? Tanganing pag-umawon kita kan tao? Or is it out of genuine love for God and others? Magayon iyan. Taan Diyos daa, dahil na-impress kung gurano kadakol kang hinuhulog ta, o na donasyon o kolekta. Kung ano ang titulo ta, o kuperang tao naghahanga sa tuya, perang followers igwa kita. Mas tighiling kan mahal na Diyos, kung ano ang laog kan sa tuyang mga puso, mantang ginigibo niya to ang mga bagay na ini sa tuyang buhay. Ikaduang halipot sa nang punto pa, tigtatawan man kita kailinin leksyon na importante pala na sa satuyang paglingkod, dai dapat isipon ta sa satuyang personal na interest. Service must never become self-interest. Kaya siguro sa hiling ko, ining ebanghelyong ini may maisog na mensahe sa presenteng kamugtakan ta, lalong-lalo na sa political and economic situation na tiga-atubang tangonyan sa satuyang nasyon. Kadaklan sa satuya, struggling with rising prices, halangkaw na barakalon, hababa ang sweldo. Asin urual daw, nagaatubang nin mga pagbalo, asin kadipisilan. Asin sa tahaw kaini, we continue to witness some public officials spending more energy protecting their image than serving the people. Iyo pagapo, ngunyan ang nangyayari sa Senado, yan, pasirikatan, patiribayan, imbes na itutok ang saliri ninda sa paglingkod
sa tao. And iyan ang magayon na pagirumdum sa tuya kaining istorya, kaining babaying balo. She reminds us that the true leadership is about sacrifice, not self-promotion. Public office is for service, not personal advantage. Sa paghiling ko, iyan manan parehas na pag-agyat na tinatao sa tuya ngunyan kaining ibanghelyo. Lalong-lalo na po sa laogan sa tuyang mga pamilya, sa tuyang mga workplaces, sa manlailain na ministries where we are involved, as in sa tuyang komunidad. Sabi nga ni Kansarong nabasa ko, a nation does not become better because of beautiful speeches. It becomes better when people serve honestly, even when nobody is watching. So, ngunya na aldaw daw po, haputuntaan sa tuyang sadiri. Ngata, tatigigibo ko, ang mga ginigibo ko ngunyan. Ano ang motibo ko? For recognition? Or dahil ginigibo ko inita ako namumuot sa sakuyang kapwa? For self-interest? Or for service? Totoo, sa istorya kan parabola digdi sa Ebanghelyo, balong babae, salit sana, sa iyang itinao, sa mata kan kinakban. Pero itinao niya po ang gabos sa mata kan mahal na Diyos. Siring manlugod ang satuyang maging paghingawa sa satuyang buhay. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Mawon ka kagurang ng Diyos, ikaw sa ila. Hindi ka sa iyo magkailangan ng Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asidad sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan na naatang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal. Kagurangnan kaming nagsasarig sa imong kaimbudan, naghihidali na may mga atang, pasiring sa banal mong altar. Tanganing huli sa grasya mong naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sa sa mong linilingkudan. Huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Ang kakurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas sa espiritu. mga puso. Initaas Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo Totoong asin dapat. maninigo asin dapat. Matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamurawayon niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santo sa Sinaanggeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo dahing tapos na nagsasabi. Ang kagurang
Kagurangnan ni kanang banal burabo din gabos na kabanalan kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu taganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mo kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Tayni ang sakuyang hawak na inudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang hasin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan kabos na klero. Sirig man girumdumasa sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin kabos na santos kay bahan, si San Antonio di Padua, nakaintupan nakapaggaya-gaya sa imo. Magkanikong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, sirigman, huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Ngunyan, mamibi po kita kan pamibi na itinugon sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Kan sa mong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, murasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugbang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo.
Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu kapanahonan. Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasaalan ko diyan pagtubod kad sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirit. Pagpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan dahilaman, karakit kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan dahilaman, karakit kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan Kanginaban, kawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagnan ba ko akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. mamibi kita. Diyos, namimibi kami
nahulikan sa imong espiritu, maghadi ka sa mo, na pinakakan mo kan hawak, asin dugo kan sa imong aki, tangaling kaming nagsasarig bako sada sa panambitan asin pagtaram, kundi sa gibo, asin katotoohan, magkani kong makalaog sa kahadean ni langit, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Awiton po niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad declamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilius tuos, Misericordes opius, a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digni pisciamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matrice Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum mi fece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione, abistantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan, mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos, na mamumuton, asin mahiherakon sa intersesyon ni San Antonio, asin kan sa tuyang mahal na ina, sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katulinongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inang mapagampot, Virgen de Salvacion, sa muya warasan, ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Virgen de Salvacion, buhay pauswagot, nin mga bikol doon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay ni among taga-albay. Ave, Ave,
Ave Maria, Ave, Ave